pika palli ette, mis on küll mitte sihitud palli, aga väga ohtlikult. Liivo Leetma eksib ja 1-1 võimalus. Niinepuuja. Tehtud. Oi, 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 oi. Seis on 1-0, Infonet on läinud juhtima. Vaatame siis uuesti, see on number 9, FK Aarin, kes selle värava lõi ja no selline eksimus siis oli seal Paidelt ja... Sest tegelikkuses, noh, pigem oli enam-vähem puhastamisega tegemist, et pikk pall löödi lihtsalt kõrgele taevasse ja kukkus ta väga vähe niukest palli valdamist ja ründamist. Sõnaõigust siin mängust neil eriti ei ole ikkagi. No nii, Masitsev lööb oi. Ja seis on 2-0. Tuleb au, vastastele tuleb au anda, et väga kaunis ära oli. Oleks müts võtaks peast ära austusavalduseks. Vaatame, ja, kas näeme kordust. Võttis palli maha, õhus oleva palli, siis lõi jala pealsega. Ja muidugi Paide seis on nüüd küll väga keeruline. Vaatame uuesti. Taas natukene halvasti. Nii, Soho Vaiko on pallid, aga vasaku elaga. Ja värav! 2-1, milline värav jätsis Slav Soho Vaikolt. Vanameister oskab, oskab. Ja meie veel arvasime, et Rõivasepp tuleb tema selle platsile. Uskumatu. Teist vooru järvest, väga ilus värav. Ilus hästi vasakuga, ja müürist mööda ja üles rist nurka. Ja polnud... No nii, Ustaal, Rõivasepp, tagasi Ustaalile. Ja Asper. Senderdus, Soho Vaiko! Ja lööb ära, lööb ära! Oi! Uskumatu mees, uskumatu mees! Hoidke piip, hoidke pillid, see mees on Vjatšeslav Soho Vaiko. 2-2, 88. minutil. Mis toimub Infonet, mis toimub Paide? Oi! Täiesti uskumatu! Super, super, super! Ja siit algul kommentaatori pingist ei saanudki aru, et kas läks sisse või läks värava taha, aga ilus hästi. On vastud 0-2 seis käest ja on 2-2 siin. Soho Vaiko kaks kolti. Maalov läheb. Meel... Lilander. Ja mis? Oi, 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 oi. Infonet ikkagi võtab oma. Uskumatu, uskumatu. No kuidas niimoodi saab Lilanderi poolt selline... Milline mängi meelis. Ma ei tea, lõdva jalaga seal võttis kaitses, lasi senderdada ja no jääb Dokimobil polnud midagi mitte kedagi peal. Et... Noor pois, Karoba võttis... Vaiko saab palli puutuda, keskväljal võitus, Rõivasepa käes on pall, aga oi, kohutav sööt, no niimoodi palli... praaki sellisel momentil. Jevdokimov, Meltsini, mida teeb Melts? Ja Melts lööb! Ja seis on 4-2. Infonet on selle mängu nüüd, võib öelda, üsnagi kindlalt võitnud. Ja väga ilusti jälle mängisid Rõivasepu söödu eksimusse, kõik alguse sai ning Infonet on ikkagi oma võimalused üsnagi edukalt ära kasutanud. Jah, et... Noh, mis siin... Noh, mis siin teha, et... Ja mäng ongi lõppenud. Paide linnameeskond 2, Tallinna FC Infonet 4 ja oli siis põnev ka selle poolest, et...